Warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto mènabi diterjemah, moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam. Èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Ada banyak harapan, ada banyak damba, ada banyak doa hari ini. Sè pastè padâ kaulâ sareng panjhennengngan tantona padâ terro èpasalamet, èngghi? Terro padâ bârâs, terro padâ sehat, terro padâ èpabhâjhrâ sareng Allah. Tapi dalam kenyataan hidup kan terkadang berbanding berbalik. Sè èkaterro bârâs, dhâng-kadhâng sè dâteng sakè'. Sè èkaterro ontong, dhâng-kadhâng sè dâteng palang. Ini artinya apa? Ana urid wa anta turid, fa innallaha fa'alul lima yurid. Saya punya kehendak, panjenengan punya kehendak, tapi penentu kehendak manusia semuanya adalah al-insanu bitafkir, wallahu bitakdir. Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya usaha tetap atas kobâsana Allah. Oleh karena itu, ayo kita harus banyak doa. Salah satu di antaranya doa adalah menjawab salam. "Assalamualaikum," doa keselamatan saya lempar ka panjhennengngan. Segera dijawab, "Waalaikumsalam." Padâ, kè, empèyan dâri salamet kèya sini, kè, ghulâ du'a ghi kèya. Fa idza sha'idal khatibu 'alal mimbar, fala yatakallamanna ahadukum, wa may yatakallam faqad lagha. Apabila seorang muballigh sudah mulai bicara di atas mimbar, fala yatakallamanna ahadukum, tolong perhatikan, enga' sè è bâbâ jhâ' rammè sakalè. Kalau di atas bicara, di bawah juga bercerita, faqad lagha, maka sia-sialah pengajian sore ini, rogi biaya, rogi tenaga, rogi bâkto, èngghi. Abdhina ampon 4 hari meninggalkan pesantren kaulâ dhibi'. Bermula dari Banyuwangi, lanjut mangkèn nèka sehari di Madura, masih sisanya 3 arè Madura. Besok ampon molaè Sumenep. Lalu tidak langsung pulang ke Bondowoso, karena Senin ini kami harus di Kalimantan, Balikpapan, dan Tenggarong, terus ke Kutai. Dhâddhi 12 arè, Pak. Ghulâ cè' nèserra ma' nyaèna 20 arè ampon ètinggal molaè ri'-bâri'. Dia hanya bisa menyapa saya lewat WA setiap hari. Baru saja dia WA, "Kak, posisi di mana?" Saya selalu menjawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya," saya bilang. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngèrèng, saya ulangi lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadaratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, akhussu bidzikri hadir saat ini Kiai Haji Abdul Hanan Zarkasyi yang barusan telah memberikan kata sambutan atas nama keluarga sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Kiai Haji Mukri Fadali sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Kiai Haji Muhammad Dahlan, Kiai Junaidi Rahmat, semuanya yang saya muliakan, Sahibul Hajah Haji Arifin Asy'ari, beserta Haji Khairul Anwar selaku Kades Lembung iki. Lembung. Lembung napa Lembung? Lembung. Mohon maaf, karena sepanjang kaulâ odi' 29 taon kaulâ dakwah, buru mangkèn paju ka ka'dinto. Dhâddhi saporana mèmèdhi ada salah kata. Jam'iyah hadrah yang saya banggakan, hadirin kaum muslimin muslimat, pecinta baginda Rasul rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah, sore ini Al-Fakir Abdul Malik Sanusi dari Beringin Rak-Karak Bendebesa bisa hadir memenuhi undangan Sahibul Hajah yang kemasan acaranya ada dua maksudul a'zam. Pertama, dalam rangka zikra maulidir Rasul, ikraman wa ta'ziman li maulidin Nabi, turut serta memuliakan, turut serta mengagungkan kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekaligus 40 hari wafatnya Ibu Supatmi alias Hajjah Patmiyatur Rahmah. Moga-moga dua maksudul a'zam akan bersama dengan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadir, samampang kaulâ tapangghi sareng panjhennengngan, kaulâ minta sapora. Walaupun neng è Lembung nèka kaulâ merupakan pertemuan awal, tapi kalau di Pademawu kaulâ segghut undangan, di Pamekasan jhughân segghut. Manakala ada tutur kata yang kurang baik, kaulâ minta sapora ka ajunan èngghi. Mungkin ajunan lihat di YouTube atau di beberapa media. Ghulâ pas andi' sala ka panjhennengngan, tolong maafkan saya. Nyapora panjhennengngan èngghi. Begitu juga panjhennengngan manakala punya salah, Allah dan malaikat saksinya hari ini, sekecil dan sebesar apapun kaulâ ama'afaghi dâ' ka ajunan saè. Karena Rasulullah yang akan kita bicarakan hari ini adalah manusia yang bersih. "Liyutahhirakum tathira." Kanjeng Nabi nèka bersè, ta' andi' dhusa. Pas ghulâ acaca nèka, pas rajâ dhusa, cè' cengkolang rassana. Abahas Kanjeng Nabi nèka cengkolang. Mèlana para rabu sadhâjâ, maafkan dulu kami. Rasulullah adalah sosok manusia yang paling hebat. Al-Mustafa, manusia pilihan. Nèka Nabina bân Ghustèna kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. "Wa kanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam khairal anbiya wa ummatuhu khairal umam." Paling bagusnya beberapa nabi, ya Nabi Muhammad. Luar biasa. Siapa Rasulullah itu? Ahsanul khalqi. Paling bagusnya, ya makhluk. Fisiknya bagus Kanjeng Nabi. Wa khuluqa, akhlak dan moralitas peradabannya juga luar biasa. Alhamdulillah. Nèka Nabina ghulâ bân biyân. La jhâ' sakèng ghulâ bân biyân ghi' tapangghi bân Kanjeng Nabi, iyâ la ta' osa molotan, Pak. Anapa ghulâ acaca Kanjeng Nabi? Mon biyân jhât pon tapangghi, biyân pasti akan terkagum bagaimana Rasulullah. Bagaimana fisik beliau, bagaimana tutur kata beliau, bagaimana sejarah dan perjuangan beliau. Biyân nganalè langsung, la ta' osa acaca molotan. Tapè ghulâ bân biyân odi' kan Kanjeng Nabi jhât la sèdhâ. 1444 taon terhitung dari masa Hijriyah. Kalau ini enggak dibicarakan, nèka tako' mè' kaloppaè ghulâ bân biyân ka Rasul. Èngghi napa bhunten, Pak? Mèlana bânnè kèng dâ' mabâdâ amolod rèya. Pertama, yang kita harapkan, "Man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sapa orèng sè ngormat kalahiranna engko', dhâbuna Kanjeng Nabi, "kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah," maka dia berhak kelak mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Nèka sè èarep, mon ngandellaghi amal dhibi', dhu sapa sè maso' sowarghâ? Ta' langkong saporana. Ghulâ bân biyân mesthè rajâ dhusa. Indikasinya selama orèng rè ghi' tao kabârnana pèssè, jhâ' ngoca' ta' andi' dhusa. Nah, rè la, indikasi pertama. Oh, 50 rè, oh, 100 rè. Ghi' tao, oh, 1 juta mon, Lè'. Aro berarti ghi' endâ' narèma du'uman orèng nga' rowa-rowa. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa polè ghi' tao kabârnana rèng binè' è dimma sè raddhin bân jhâ'? Arèya polè sè berrâ'. Ghi' paham, ya Allah, manis mon rèya. Èsoro ngajhi Qur'an, satengnga jhâm nyapcap aèng mata. Bânnè karna hoso', katondu'. Tapè mon ngabâs, iyâ, mandi è songay, 4 jhâm pas ko'-roko'an. Sala bâdâ sè raddhin, ya Allah, sip rè, sip. Can malaèkat cola ka matan bâgi neng akhèrat. Artinya apa? Kita rentang dengan dosa. Oleh karena kita memang makhluk mahallul khata'i wan nisyan. Tadâ' orèng sè bersè salaènna Kanjeng Nabi. Lakè ka binè, iyâ mesthè andi' sala. Apa polè binè ka lakè? Mattowa ka manto, iyâ mesthè andi' sala. Apa polè manto ka mattowana? Wong kecenderungannya manto rè sopan mon teppa'na lamaran, Pak. Oh, mon ghi' lamaran, Masya Allah. Èsoro ngakan hanya memainkan tiga jari. Bu, ghi' lamaran. Tello ghârighi', ècothèk, ècothèk, èghâris, Pak. Ta' èabi' nasè'. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' sakonè' pangakanna, Jong?" Apa jawaban menantu? "Ta' langkong, kebiasaan ka'dinto, Abah." Ca'na tatangghâna colo' carpak malolo na'-kana' rè. Èsoro ngènom, udah banyak variasi minuman. Ada teh, ada kopi, Pak. Mon ghi' lamaran, ada Sprite, bahkan ada minuman yang menyegarkan, larutan cap kaki tiga. Lengkap dengan Extra Joss dan Krating Daeng. Tujuh variasi minuman ta' èènom bân manto. Sampè' mattowana ngoca', "Shaim, Na', pola apasa bân?" "Bhunten ka'dinto, mon ta' apasa ènom, nèser lembun wa ngo'-congo'an polè ghellâ'." Hanya menuangkan air Aqua sedikit. Ta' sampè' penno ka ghellas, ètegghu' ghellas, doa dinyaringkan di hadapan mertua. Ngènom aèng rowa. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ghun mèra ngènom aèng la ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Sampè' mattowana, "Ya Allah, sèpa' tang manto sadhâjâ. Jhâ' ghâ' ma' ngènom aèng la ila hadratin Nabil Mustafa. Arè mon bherri' nasè' dhâggi', atahlil tang manto rè dhâggi'." Allahumma sholli ala Muhammad. Iyâ, ghi' ta' èkennèng ana'na. Tapi ketika anak sudah mulai mereka dapatkan, perkawinan berlangsung 1 tahun, 3 tahun, 5 tahun, la andi' ana', 6 tahun berjalan, coba lihat, bâ' pagghuna manto mon ngakan tello ghârighi'. Karakternya sudah mulai nampak. Mulai dengan lima jari. Sampè' mattowana takerjhât, "Ya Allah, ma' jhân sarnyet tang manto ka budi." Para' ta' mèlo tambâ'ân mattowa rè. 9 taon akabin ghemmet ila hadratin Nabil Mustafa. Mala dhâng-kadhâng kopin mattowana èampongè ta' la-bâlâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon ta' kèng karna abâ' ollè syafa'atta Kanjeng Nabi, abâ' rè rajâ dhusa. Mangkana kaulâ sareng panjhennengngan ngèrèng parbannya' baca sholawat. Sacor-ancorna abâ', sasak-rosakna lalakonna abâ', rampok malèng bhâjingan sakalè, kor endâ' maca sholawat, mudah-mudahan kelak mereka akan mendapatkan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Bisa. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Hadrahnya, monggo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri. Ngèrèng sareng. Sallallahu ala Muhammad. Ya Allah, selamatkan semuanya yang hadir hari ini, ya Allah. Kami adalah pecinta baginda Rasulullah. Maka berilah kami syafaat-Mu, ya Rasulullah. Sè sakè' moghâ-moghâ pabârâs. Sè terro dâpa' Mekkah Madinah, moghâ-moghâ kabul hajat. Dan semua yang hadir, mudah-mudahan diselamatkan kehidupannya oleh Allah. Oke, cè' kelinjangan, karena masih ada banyak lagu-lagu lain. Silakan. Mana rokok terus lagi boleh. Allahumma Allahumma shalli ala Muhammad. Itu adalah shalawat Jibril. Mènabi ajunan membiasakan membaca shalawat ini 111 kali setiap hari, Anda akan dikeluarkan dari berbagai macam persoalan kehidupannya. Biasakan aja. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sebagai bentuk ekspresi kecintaan kita kepada Rasulullah. Andi' sapè mon terro ta' ècapo' panyakèt PMK, nga' rowa. La jhâ' ri'-bâri'na bânnya'an parcajâ ka sapè orèng bân ka Pangèran. Ma' mon soro ngarè' abâ' kowat bân arè'. Dhâgghâr rajâ'ân rebbhâna bân cèthagghâ dhâng-kadhâng. Sapèdana dhâgghâr ta' èkennalè, sè binè' noro' ngarè'. Ketika istrinya tidak punya tempat duduk, arè dhâng-kadhâng pas èpanaè' para rabu sadhâjâ. Èpanaè' ka attas rebbhâna, èdâ' bughi ka sè lakè'. Ma' kowat mon èsoro ngarè'. Ma' mon soro asolat, aslo'lo' bu-sebbur. Ma' mon soro ngarè' kowat, maghrib dhâng-kadhâng pas ta' kowat. Ma' pas parlowan sapè bân ka Ghustèna. Begitu kejadiannya. Kenapa? Rata kemarin diuji oleh Allah, dari Jhâbâ sampai ke Madhurâ, sapè nèka diturunkan drastis keramatnya sapè. Règhâna èpatoron. Sè asalla orèng biyasa ngakan sapè, pas orèng bâji' sè ngakan sapè. Kenapa? Tazkirah, peringatan dari Allah. Agar kita faham betul, jhâ' sè lamon aberri' rejhekkè adalah Allah. Masya Allah, lupa Pak Camat. Forkopimka, belum saya sebutkan tadi. Ada Bapak Kapolsek, ada Babinsa juga hadir, Bapak Camat juga hadir. Kaulâ ghellâ' abhântang. Ma' cè' ngodâna, Pak Camat. Cè' ngodâna. Masih 38 kok umurnya. Alhamdulillah, seneng. Kapolseknya masih muda. Babinsanya juga masih muda. Luar biasa. Pon, yang juga saya muliakan. Hadirin kaum muslimin, para undangan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ya. Dhâddhi, mon kaulâ bân pèyan terro bârâs andi' sapè, andi' tambhâ' terro bârâs ghâghâ'â, jhuko'en, ghuru. Bân namen bhelta, namen rebbhâ, bacakan shalawat, la. Sallallahu ala Muhammad. Sakalè tanem, sallallahu ala Muhammad. Empèyan aberri' pakan ka tambhâ' ro, ontallaghi, sallallahu ala Muhammad. Otabâ empèyan ngolok salam pada saat nyampè' ka tambhâ'ân, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah, ya Sayyidi, ya Muhammad." Salam ini tidak hanya didengar oleh kelompok manusia, tapi rijalul ghaib, para jin dan para dewa, can rèng bâli, akan mendengar salam ini. Mon misalla tanana empèyan ta' ngasèllaghi tambhâ'ân, akan bergerak dengan sentuhan Nur Muhammad sallallahu alaihi, bâca shalawat. 100 taneman, 100 shalawat kita baca. 100 ontalan pakan, 100 shalawat kita baca. Tatanazzalu alaihimul malaikah, maka pastikan malaikat akan turun dari langit menjaga taneman bân tambhâ'ân empèyan kabbhi. Dâ' iyâ mon terro barokah. Mon sapèna empèyan sakè', la ta' endâ' ngakan, dhâk-dhâk mon tengnga sapèna, "Sallallahu ala Muhammad." Èkettè' empèyan, "Sallu alaih." Ma' ngettè'. Ah, berarti bârâs sapè rogi ro. Empèyan sè kalènger neng èdhi sapè ghânèka. Jhâ' ma'-semma' mon teppa'na dhâk-dhâk mon tengnga sapè, jhâ' ma'-semma'. Nah, iyâ, bânnya' maca shalawat. Begitu juga ibu, mon terro andi' ana' sè ghâghâ, barokah kehidupannya. Terro andi' ana' sè istiqomah ibadah, mon ngemban ana', perbanyak baca sholawat, la. Ya Habibi. Sanèka la mon ngemban ana', sambi ghu'-tegghu' dâ' ana'. Ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Nyapcap aèng mata ibu. Na' dâr dâpa' Mekkah paghi' bâ'na. Dâr bisa umroh bâ'na, mini hitis makè tadâ', tapè teppa'na bâ'na rajâ paghi' dâr bâdâ mini hitis, na'. Ma' ruwet satèya umroh. Arè bâr-kabâr lè batasna kèya rè umroh rèya. Tapè dengan kekuatan sholawat, moghâ-moghâ ghulâ bân biyân kompoy ana', tegghu' dâdâ, dâr dâpa' ka Madinah bâ'na. Wah, nyapcap aèng mata ibu. Kop-cokop ibu sè ta' dâpa' Mekkah, na'. Lo-malolo ibu, na', sè ta' dâpa' Mekkah. Pas lonca' eppa'na, engko' polè sè ta' dâpa', lè. Atolè embun, sapa sè bâta bân bâ'na? Ya, ko' abâta bân ana'na, Ka'. Mon bâ'na ta' kèra dâpa', Ka'. Arapa, Lè'? Rajâ otang bân ghi' satèya, Ka'. Dâ' iyâ, sholawat baca. Atau kalau ingin sehat, ya sholawat tibbul qulub baca. Coba kita iringi lagi, nggak ada ya? Allahumma sholli. Bisa kan ya? Ala sayyidina محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Sekali lagi. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Kalabân amolod, yang kedua apa, Kiai? ليعود عليكم أنفع البركات, agar keberkahan-keberkahan alam dikembalikan lagi oleh Allah Subhanahu. Sè atanè moghâ-moghâ barokah. Sè andi' tambhâ' moghâ-moghâ barokah. Patèngghina moghâ-moghâ barokah. Ra'yatta moghâ-moghâ barokah. Sebab keberkahan itu beda, Pak. Soghi ta' ajamin bahagia. Ta' ajamin. Malarat tapè barokah, anteng odi'na, ta' patè bânnya' tokar. Artis sè apèsa ro bânnè polana ta' soghi, ghi soghi artis. Lesti ro, oh, tokar mellè. Tokar èpatompes lè'èrra kennèng palè' bân lakèna ro dâ' remma rowa. Lo bânnya' Ahmad Dhani, coba bayangkan dia. Dia punya istri luar biasa. Penyanyi, juga pencipta lagu, soghina luar biasa Ahmad Dhani, Dewa 19, wah. Bân sè binè'. Tapè apèsa, kenapa? Karena harta kekayaan tidak menjamin keharmonisan rumah tangga. Yang menjamin adalah rasa ini cinta, barokah. Orèng mon èberri' barokah, Pak, dinah makè andi' sepeda pancat. Akor bân sè binè'. Dâri dinna', ya, dâri Lembung, mènta ater ka Pamekasan, pakè sepeda pancat. Ghi' ta' andi' apa polè, la. Sepeda motor ta' andi'. Mobil ta' mau. Sè binè' mènta ater mara raka, entar ka alon-alon arè' Lancor dissa', Ka'. Ma' cè' terrona ko' main bân-bâ'ân kadâ' sè. Èpakalowar bân sè lakè'. Kenapa? Karena rasa cinta yang luar biasa. Dâri Lembung, kadâ' sè jauh, tapi cinta tidak mengukur jarak. Kalau orang cinta yang jauh akan terasa dekat. Èpakalowar sepeda bân sè lakè'. Duh, sè lakè' cè' korosa, Pak. Mangkana sè la kalowar sè binè' cè' lembona, cè' rajâ. Tatangghâna ngoca', "Bâ' kowat ka Pamekasan, Pak." Lagi-lagi cinta bicara, cinta tidak mengenal beban. Makè la berrâ' akan terasa ringan. Alonca' sè binè' èbeddhâl bân sè lakè', anteng rèya kowat. Tapè dâpa' ongghâ'ân saghuni' ngakaratap to'ona sè lakè' nèng la. Apa can sè binè'? "Mas, ma' amonyè, Mas?" Nyaot sè lakè', "Maso' tello', Lè', maso' tello'. È dimma bâdâ sepeda pancat maso' tello'." Èstona la coplak ka to'ona, tapè kakowadhân cinta, pagghun èbeddhâl bân sè lakè'. Para' dâpa'a ka alon-alon, dâpa'a ka alon-alon Pamekasan, ojhân terros kèlapan. Apa can sè binè'? "Ngaok, Ka'. Ngaok, empèyan mè' sakè' lagghu'." Apa can sè binè', can sè lakè'? "Ta' osa, Lè'. Engko' mon bân bâ'ân, wallahi, Lè', perjalanan ini akan terasa indah. Jangankan cuma diguyur air hujan, peluru sekalipun, Dek, akan terasa indah hari ini." Ètangtang makè kèlap, bân. Dâpa' ka paddhun lon-alon, tapor kèlap ongghu sè lakè'. Nongngep, ah, neng è adâ'na lon-alon. Wat-towatan sè binè', "Ka', jâgâ, Ka', sapa sè meddhâl molèna, Bah, mon bâ'." Tapi ini kekuatan cinta. Begitu juga kita, jangankan cuma diguyur hujan, kalau kita karena bermaulid Nabi, kecintaan kepada Rasulullah, jhâ' ghâlinjhângan, Pak, karena ini undangan sebenarnya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daripada apolonga nèka paghi' neng sowarghâna Allah. Keberkahan alam mudah-mudahan dikembalikan oleh Allah. Napa kabbhi pon dhisa moghâ-moghâ èparèngana barokah. Lha, carana kèyaè ngèrèng. Pabânnya' maca shalawat, ikuti ajaran-ajaran Rasulullah. Wah, mon la bâdâ tarhim masjid, "Assalatu wassalamu alaik." Sè la dâ'iyâ jâgâ, Pak. Kanjeng Nabi nèka ta' andi' dhusa. Kanjeng Nabi nèka pon andi' jaminan sowarghâ. Tapè Kanjeng Nabi pateng asolat pagghun, Pak. Istiqomah. Kanjeng Nabi ta' andi' dhusa, tapi setiap hari minim 100 istighfar dia baca, memohon ampunan kepada Allah. Ghulâ bân biyân yang nyata-nyata belum punya jaminan, ayolah. Mon teppa'an tarhim, "Ya Imamal Mujahidin." Jâgâ, Pak. Mon sè binè' teppa'an tèdung, iyâ dhek-dhek pèpèna sè binè', "Dek, Dek, ayo bangun, yuk, sholat. Sholat." Aghâliyâ' sè binè', "Capek kok, Mas." "Loh, kok capek?" "Ayo bangun, dhunnya akhèrat kok bân bâ'na, Lè'. Wallahi, bân è dhunnya tang binè, Lè'. Paghi' di akhirat kamu juga, loh, yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah." Aghâliyâ' sè binè'. Du kalè bân marè engko' malem, Mas. Rompal bhâdhân, kau banting aku tadi malam, kau remas aku tadi malam. Rosak kok bhâdhân, Mas. Can sè lakè' padâ, Lè'. Kok enga' sè èlang ghi' mon tengkèng jeng ajâ, Lè'. Pas èpèkol sè binè' ka jeddhing. La car-kacaran sè binè', "Mas, mau kau bawa ke mana aku? Ayo mandi bareng yuk di jeddhing. Ayo kita sholat hari ini." Dâpa' ka adâ'na jeddhing, pas ngoca' sè binè', "Mas, turunkan aku di sini." Pas èpandeng sè lakè', "Wallahi, ghulâ bangga andi' lakè empèyan, Mas. Ternyata empèyan laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan kaulâ, Mas. Empèyan laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuh kaulâ, Mas." Pas nyapcap aèng mata sè binè', "Kau bimbing aku menuju surga Allah, Mas. Kau tuntun aku menuju ridho Allah, Mas." Pas sè ghellu', sè lakè' è adâ'na jeddhing, "Berjanjilah malam ini, Mas." "Apa, Lè'?" "Cintai aku selamanya karena Allah, Mas. Sayangi aku karena Allah." Pas ètarè' sè lakè' ka dâlem jeddhing, "Mas, tolong peluk aku karena Allah, Mas." Marè polè sè lakè' è jeddhing. Can sè lakè' apa? "Can abhâjângnga, Mas," can sè binè'. "Enjâ', Lè', notot, notot, ghi, Lè', notot." Adâ' tello kalè samalem. Adâ' lo'-lo' sè la ngimami sè lakè'. Allah. Pas enga' lajângan ta' nemmo angin. Mesthèna mon ta' marè sakalè gogok sè lakè' ngimami. Allahu Akbar. Tandhes ngimami. Makè mattowana jâgâ-jâgâ, wa, mantona ngimami. Coba ibu senneng gak? Mènabi ibu ngaghungè lakè sè bisa ngimamin, senneng napa bhunten? Mon bu-ibu bâ andi' lakè sè bisa maca Qur'an, senneng napa bhunten? Bismillahirrahmanirrahim. Ghi' subuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Duh, lebur andi' lakè. Sè sossa mon andi' lakè, bâ ta' patè tao carana solat. Imam èka, "Iyâ, Lè'." Ih, pas nèkang sè lakè. Arè kan molotan. Nga'-ngènga'è ajhârna Kanjeng, bâdâ sè pas nèkang. Can sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah dâlem sarongnga kakak." Bâdâ sè cè' rapet nga' rè, pèh tampè nga' rè bâdâ. Pas dâ' iyâ, wè, jâ. Wè, mon jhâ' angin, apa? Karè sè nongngep rè kadhâ'. Ajunan ma' bânta ka'ènto, yâ, lho. Ini kan ma udhifa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, qaulan au fi'lan au takrir. Kita akan mengingat apa yang disabdakan Nabi, kita akan berbicara tentang apa yang dikerjakan oleh Nabi atau penetapan Nabi dalam hukumnya. Karena ini adalah peringatan mengenang sejarah kelahiran Rasulullah. Kalau di masa Nabi tidak ada khilafiyah. Sennengnga orèng sè kacapo' ka Kanjeng Nabi. Afdhalul qurun qarni, paling bagusnya masa ya di mana ketika Nabi masih hidup. Sahabat langsung nganalè ka Kanjeng Nabi, dâ' remma solat. "Shallu kama ra'aitumuni ushalli," dhâbuna Kanjeng Nabi. "Ayo tang sahabat kabbhi asolat seperti kamu melihat aku sholat." Praktek langsung Kanjeng Nabi. Iyâ, ta' osa mokka' kètab mon sahabat. Langsung contona Rasulullah. Enga' apa Kanjeng Nabi atakbir? Iyâ, latèn bân sahabat. Tèndhâ, Pak, persis. Kanjeng Nabi aruku', Kanjeng Nabi asojud. Èabâs bân sahabat. Ètèndhâ, Pak. Lebur sahabat, senneng. Ghulâ bân biyân mella', Kanjeng Nabi jhât la tadâ'. Ghuruna bânnya' ta' padâ, sè. Iyâ, bâdâ sè nèkang, bâdâ sè arapet. È dimma sè bhendher, iyâ? Arèya songko'en bâdâ sè terkep è attas, bâdâ sè terkep è adâ'. Jhâ' abhâjâng ta' asonolap, ma' bisa terkep è attas. Berarti panyo'on rebbhâ ka bârâ' ka tèmor. Coba praktik sholat. Praktek dulu dikit-dikit mengenang apa yang telah dilakukan oleh Rasulullah. Nganalè sampèyan ghi, nèka praktek takbir. Apa? Nganalè? Bânnè neggu' mik nga' rè neng sholat bânnè. Ghi sampèyan lagghu' nyabbi mik kabbhi bâsala rè. Ta' osa mik. Ghulâ ngangka' tanang. Kanjeng Nabi mon atakbir, ketinggian tangan, ibu jari, jempol nèka, loros dengan kedua daun telinga. Dhâddhi, mon takbir, Allah. Mènabi ètarè' ka budi, jempol kan kopèng, ta' osa tèngghiyân bân cèthak. Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan, posisi di dada. Sederhana, ta' ruwet sholat. Mon binè'an beda, fikih perempuan, angka' tanangnga. Mon binè'an ka attas ini, angka', tegghu', ji, mè' bâdâ sè ghujur ka bârâ' ka tèmor, ka bârâ' tèmor. Iki pangambil ka budi dhâggi' apa? Ayo, bes. Ta' osa tegger tang-nettang, arè ta' osa. Arapa sholat ma' tegger nga'? Sè ta' acarok bân malaèkat. Sholat takbir, Allah. Ruwet, ruwet Islam. Ada yang terlalu enjoy, santai dulu, bâdâ bâbâ yang terlalu santai. Allah, Pak. Arè ta' ghenna ghi, gitu ya. Sami Allahu. Allahu Akbar. Can malaèkat mon cè' lapar, ma' ta' ngakan kadâ'. Sè palèng bâlengngen mon dhi' manto, ma' ta' patè ghâghâ. Ta' towa takbir. Imam Ijong, ghibah. Siap, Bah, siap, Jong. Nanti nggak si upacara. Paloros, Bah, paloros. Padahal emban cè' la ta' loros, la cè' seppon. Paloros, Bah. Bo, ta', engko' cè' la ta' loros, Jong, Bah. Paloros, Bah. La ngètèk terros maloros, Bah. Padahal sè maksod loros, essapna, bânnè bugi kembanna bânnè. Iyâ la padâ ghendheng akompoy bân emban. Mangkana sala takbir manton. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can bân, ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang manto rè, Mas. Mon ta' patè sèpa', jhâ' ngimami, lho. Ghulâ makè ana'na kèyaè dhi' pesantren, demi Allah, ghulâ pamondhuk ka Nurul Jadid. Nurul Jadid, mangkana Kè Zaini kan dhâri Galis kanto, Pak. Mangkana ghulâ ghellâ' bâk yal-siyalan neng kanto, tako' mè' bâdâ dhâri famili-famili beliau. Kan itu masih guru saya, Musleh Adnan alè' kellas ghulâ, ghuru. Dhâddhi ghulâ dhâddhi ustad, Kè Musleh ghi' enjâ', ngampong malolo nasè' ka ghulâ sèttong. Mangkana sè dhâddhi kèyaè malolo. La konjhângan ghi, entarè mon ghulâ bâri', sabâ' bârâkana kangko', rajâ otangnga bân sabbhân ghi' kangko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, luar biasa. Dhâddhi kodhu bagus. Coba syarat, lihat di kitab Ihya Ulumuddin. Syarat menjadi imam, coba lihat apa? Salah satu di antaranya aqra, yang jadi imam itu harus bagus bacaannya. Bagus bacaannya bit tajwid, ada nada panjang pendeknya ayat. Bit tajwid wat tartil, fasih, ra, za, shin, shad, dha, jelas. Kalau al-mukhil bil makna, nyamana dhâddhi makmum, ra teppa' ka ghin. Jangan jadi imam dulu. Ar-Rahmanir Rahim. Ghâliyâ makmum ngèdingngaghi. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghshubi 'alaihim waladdallin. Jhâ' nembana ancor, Cong. Rosak rè, Pak, mon ngarè. Maka penting keberadaan-keberadaan al-ulama, warasatul anbiya, lembaga-lembaga tafaqquh fiddin, madrasah-madrasah, para kiai, pendidikan pesantren, agar ajaran Rasulullah ini nggak terputus sampai akhir zaman. Ngaghâli bâgi? Mangkana mon ghi' bâdâ pesantren, sokkorè, Pak, ghi' bâdâ kiai endâ' morok. Yâ, sè nyaman dhâddhi kiai. Ghulâ macerdas ana' dhibi' rèpot, Pak. Wallah. Macerdas ana' dhibi' rèpot. Ana'na tatangghâ ètompo'è bengko. Orèng sè la mellèr dhâri bungkon pas ètompo'è bengko. Kan bânnya' kiai stroke mangkèn yâ nga' rèya. Yâ, sè nyaman dhâddhi kiai. Mon ta' kèng bersabar bubar sebelum waktunya, Pak. Iyâ, mon ghi' bâdâ Kè Zaini dhimèn, ghi' bâdâ Kè As'ad Samsul Arifin, ghi' bâdâ Kè Hasan Sepo Genggong, Kè Hamid Pasuruan, doktrin rèng towa ghâghâ ka ana'. Na', mondok, Na', cari barokah, Na'. Dulu cari barokah, bukan cari cerdas. Karena barokah, orientasinya barokah, jhâ' alabânan ka ghuru, jhâ' lang-cangkolang ka kiyaè. Enga', sakonè' èlmona kol manfaat, insyaallah ngontongngaghi odi'na bân paghi'. Yâ, mon konana, jhâ' ngèco'an è pesantren, Na'. Pas ghâgghâr rèng towa toju'. Sambi pandeng ana', "Engko' makè malarat pantang kau jadi maling, Na'. Èsabâ' dimma tang modâ, Cong. Enga', ya. Saran saya ini, orang tua kamu, èaterraghi dhibi' ka pesantren." Nangès rèng towa. Mangkana sèpa' mon santrè konana, Pa'. Ghulâ è adâ'na compo' nèka, è adâ'na masjid bâdâ kan pao, jâ rajâ, Pa'. Almarhum sè namen, sampè' sa'-massa' èbungka. Sèttongnga tadâ' sè èlang. Kenapa? Kejujuran santri di masa itu bisa dipertaruhkan. Ghâgghâr pao, èbâcco bân santrè. Subuh dâpa' ka kèyaèna. Bâdâ pao ghâgghâr ka'ènto, Kè. Anteng dhimin. Mangkèn ghulâ sè dhâddhi pangasuh. 5 taon ta' molong pao sakalè ghulâ, Pa'. Ma' ler-meller ghâllu na'-kana' sè. Rombongan naik ke atas pao. Bânnè ka sorang, ka bâllu, Pa'. Ada kerja sama yang baik. Bâdâ sambi bujâ, pettès, èontallaghi polè pao. Iyâ, ghemmet bân bâng-ghembâng adâ' sakalè. Jhâ' tageppok bân ghulâ dâ' tako'na santrè. "Cong, ma' èkarojhâk, Cong. Jhâ' aghellâ'ân saè ka'ènto, Kè. Colo'na saè bân arè, bân. Ma' kèyaè ta' pamèlo nga' rèya bân dâ'." Karena orientasinya berbeda. Mon dhimèn, Pa', kèyaè naik ke masjid, wallah, rebbhu'ân mateppa' tètèna kèyaè. Apa sih hubungannya cerdas bân mateppa' sandal? Enggak ada korelasinya. Tapi kalau barokah dicari, baru ketemu. Maghâmpang kèyaè toron dâri masjid, moghâ-moghâ èpaghâmpang lalako bân ibâdâna sè la molè ka masyarakat. Mangkana mon konana, Pa', kèyaè naik ka masjid, santrè makè ta' andi' wudhu, sandalla kèyaè sè èsarè kadâ', èpateppa'aghi. Mangkèn sandal ghulâ nèka, Pa'. Nèka bân lagghu bâdâ è adâ'na pondhuk lakè'. Kan berarti ènjhâm bân santrè lem-malem. Dhu, ma' dâ' iyâ na'-kana' satèya. La ghulâ sè ngonè'è ka pondhuk. Sapa sè ngènjhâm tang sandal? Sè dâ' sè nyaot. Korang parèksa ka'ènto. Masa ajhâlân dhibi' tang sandal dâ' enna' rèya? Mara arapa teppa'na? Ghulâ bâri' apamèt ka Banyuwangi sampè' ka Madhurâ mangkèn ka Kalimantan, baru ada yang menangis kemarin. Engko' bâllung arè polè ngadina bâ'na, Cong. Enga' saling doa. Engko' du'aaghi, ko' du'aaghin bâ'na. Jangan ada persoalan di pesantren. Saling doa. Ta' bâdâ sè nangès, mateppa'aghi sandal ghulâ. Toron bâdâ sè mateppa' sandal. Sapa mateppa' sandal? Bâllung taon ko' dhâddhi kèyaè, dâ' sè mateppa'an tang sandal. Apolong kabbhi santrè. Kalowar kabbhi, sè sapowan ambu kadâ'. Di antara kalian, sapa sè mateppa' tang sandal? Pas bâdâ sè nyongjung, "Abdhina, Kèyaè." "Dâri dimma, bâ'na?" "Dâri Pacarron abdhina, Situbanda, Kèyaè. Timur Pasir Putih, Kèyaè." Tegghu' bân ghulâ cèthagghâ. "Bagus, Na'. Bagus. Berapa tahun mondhuk?" "6 bulân abdhina ghi', Kèyaè." "Oh, santrè anyar?" "Èngghi." "Tegghu', bagus." Toron ghulâ. "Bâh, ma' becca tang sandal, Jongkong." Ngampong ghi' buru sakejjhâ', Kèyaè. "La, la, ta' bagus kèya bâ'na, la. Arè sè matè pèsan tang sandal bân lagghu berarti." Huh, ma' ler-meller ghâllu na'-kana'. Sala dâ' iyâ morok ta' dhuli teppa'. Alif, ba, ta, sa. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar Al-Qur'an. Songgu ghâmpang morok Qur'an. Bânnè pas langsung amonyè Yasin, mengenalkan huruf hijaiyah. Ta' marè 5 arè, 6 arè. Kalau tegak lurus seperti angka 1 itu alif, Nak. Kalau satu titik di bawah hurufnya itu ba, dua titik di atasnya itu ta. Mateppa' jârèya yu ta' rè-marè, satèya apal lagghuna kaloppaè polè. Tidak lagi makhraj cara melafadzkan huruf. Sa, Nak, sa. Mon ghi' kènè', ecca'. Sa, ecca'. Èghighiri. Molè rowa ta' abâli polè. Ta' èghighiri sala malolo. Enga' rèng aghâ' ajâm, Nak. Su, su. Sa, ujung lidah ada di langit-langit tenggorokan. Tekka'aghi, Pak. Sa, tekka'aghi coba. Sa. Tekka'aghi ongghu. Sa. Bagus, kèng coban nempes ka mobâna. Iyâ, mon kasorang, mon kalèma, kan tèghâr becca dâ' kèyaè. Eppa'na kala' ko'-roko'an malolo è bungkol. Embun lè'-sellè' molaè por-dâpor. Kèyaè tèghâr biru morok, Pak. Sot, Nak, sot, cot. Sot, cot. Ambu la, cot malolo colo'na, bân. Nangès kèyaè lem-malem adu'aaghi. Kol 2 jâgâ kèyaè adu'aaghi santrè, "Ya Allah, pateppa'aghi colo'na santrè bâdân kaulâ, ya Allah." Cot malolo colo'na bân malem ka'dinto, ya. Sampè' subuh kèyaè ta' sarè. Ra'-para' subuh du kotondu, dia ingin mempertahankan waktu mustajabahnya, aghâbây kopi dhibi' kèyaè, Pak. Ta' asarèn pagghun ghâbây kopi. Mangkana kopi marè kaghâbây, dâteng sè ngoca' cot. Bâh, ma' ta' tèdung, Cong? Ta' ngèdhâ abdhina kèyaè. Masya Allah, ko' jhâ' adu'aaghi bâ'na. Ya, ènom sakonè', ter-cerdas, ya, Pak. Èpaghemmet kopina kèyaè dâ' sakalè. Bâh, ya Allah, ma' ya abi', Cong. Malè cerdas kè, colo'na ma' cerdas, bâh. Engko' mèlo sa'arè malolo mon arèna. Rogi malolo, Pak. Kalagghun èdhâs polè, sot, cot, adâ. Ngabi' sagellas colo' jijjot malolo. Sot, cot. Tot, tot. Baca apa? Cotot. È dimma bâdâ Qur'an cotot? Mangkana ollè 5 taon, 6 taon, alhamdulillah, ana' pas bisa ngajhi Qur'an. Molè ka bengkona pas bisa ngajhi Yasin. Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim. Berkat perjuangan ustad dan para alim, para hadir. Lalu siapa Rasulullah itu, Kiai? Yang ketiga, fungsinya bermaulid Nabi, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun." Ada teladan yang baik. Enga' napa Kanjeng Nabi ka'dinto, Kiai? Kalau Anda baca buku Haikal Muhammad, The Bible Muhammad, sampèyan 3 bulân ta' marè maca. Bagaimana kemudian Mesir ketika jahiliyah? Bagaimana ketika kemudian Abraham mau menghancurkan Ka'bah? Bagaimana kemudian Nabi ketika detik-detik akan dilahirkan? Nangis abâ' maca sejarah nèka, Pak. 3 bulân ta' marè, Pak, èpatompes nèng sajhâm nga' rèya ta' mungkin, Pak. Kètè'-kalèddhè' bân kaulâ mangkèn. Kaulâ ngabâssaghi sampèyan luar biasa capè'en, pon, masih paya. Ngabâs rèng sompek rè ta' osa abâs dâri mowa, cokop dâri songko'. Molaè songko' bâk rèng mèrèng, ta' patè tennang pèkkèr. Kan kaulâ ngangghuy sè bhunter, malè ta' ètemmo rèng mèrèng nèka, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Yang kedua, di samping Rasulullah abdan syakura, Kanjeng Nabi nèka pemaaf. Kanjeng Nabi nèka tidak pernah punya dendam kepada siapa pun. "Wa ya'fu 'anil dzambi idza kana fi haqqi." Kanjeng Nabi nèka selalu memaafkan kalau cuma hak dirinya yang dicaci, yang dimaki oleh orang kafir. Tidak jarang Kanjeng Nabi nèka cemooh, padahal Kanjeng Nabi manusia pilihan. Ghântengnga tadâ' sè nyapo' ka Kanjeng Nabi, palèng ghânteng la. Tapè ghi' èkoca'è bân rèng kufar Quraisy. Kanjeng Nabi èangghep kahin, mereka dianggap tukang sihir dan semacamnya. Rasulullah terus bergerak untuk tetap melakukan misi Allah itu. "Innama bu'istu liutammima makarimal." Ècobaè Kanjeng Nabi marè, asolat nèka ècobaè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ta' males. Ko' ta' kèra ancor polana cobaan rèng kafir. Sampè' 3 arè nyobaè malolo, 4 arè pas ghemmet sè nyobaè. Boh, ma' tadâ' sè nyobaè. Ternyata sakè', demam panas nèka, pon. Iyâ, jhâ' colo' nyobaè malolo, ta' temmo orbung, ta' pendhâna. Orèng teppa'na solat ècobaè malolo ka Kanjeng Nabi apa amin? Sapa dimma iyâ sè biyasa nyobaè engko'? Sakè' mangkèn ka'dissa', Ghustè. Èntarè bân Kanjeng Nabi. Ala, Kanjeng Nabi, takziah nèka. Entar, Pak. Entar ka sè sakè'. Bânnè pas Kanjeng Nabi dendam, jhâ'. Ketika dia ngettok pintu, sampè' lowar, "Ko' Muhammad." Takerjhât rèng kafir. "Duh, ma' males ko' teppa'na sakè'." Èpèkkèrna pagghun jhubâ'. Padahal Kanjeng Nabi enten. "Engko' ngandhing kabhâr bâ'na sakè', mangkana ko' entar ka dâ'enna'. Kan bân arè bâ'na nyapa ka engko'." Nyopaè ro nyapa. La ngètèk. Nah, jhâ' soghâ Kanjeng Nabi. Bân lèhèr-dèhèr Kanjeng Nabi. "Ya', ko' nyambi korma, coba kakan. Moghâ-moghâ bâ'na bârâssa." Nyapcap èng matana sè nyobaè Kanjeng Nabi. "Kanca ghulâ sobung sè nyapot ghulâ, Kanjeng Nabi. Ma' empèyan sè copaè ghulâ malolo bân arè, ma' empèyan sè nyapot kaadâ'." Nangès. Sambi èbukka' colana èberri' korma bân Kanjeng Nabi, "Ter-bârâs bâ'na marè rèya." Sampè' al-kailan pas ngoca', "Engko' yakin bâ'na sè Muhammad utusan Allah. Tolong hari ini saya baiat langsung untuk masuk ajaran kamu, ya Rasulullah." Langsung èbaiat. Kenapa? Karena kebaikan Rasulullah. Èkotop ka calathong teppa'na asolat. Calathong otar ajâ'na bân calathong asapè, Pak. Kanjeng Nabi teppa'na solat, èkotop ka calathong. Sampè' Jibril turun tangan. "Duh, ma' rik-bulirik ghâllu ommatta ajunan, Ghustè. Perintahkan kami Jibril, pilih gunung yang paling besar di Mekkah ini. Demi Allah, yèn cè'aghin ka cèra ka rèng kafir, sareng abdhi." Ngoso' Jibril. Apa can Nabi? "Ma' bâ'na sè ngoso', jhâ' engko' sè kotop, Jibril." Enta kajhât nèka Jibril, ko. Dâ' remma ka'dinto, pas Nabi. Iyâ mara du'aaghi, iyâ mon kabbhi orèng sè la nyala ka engko' pas èdu'aaghi yèn cè'aghi cèra, iyâ ghemmet tang ommat dâ' sakalè. Kalau hari ini dia tidak beriman kepada saya, mungkin minggu depan dia percaya saya. Kalau minggu depan tidak, mungkin bulan depan, 1 tahun lagi, sampai mati sekali, dia tidak beriman ka engko', biarkan saja mereka, mungkin anak keturunannya nanti akan menjadi pemuka dan orang yang bisa menjaga keislaman dirinya sendiri. Ayo du'aaghi bhâi la. Orèng sè ngancam ka Kanjeng Nabi masih didoakan, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Sesungguhnya Mereka tidak paham siapa aku, ya Allah, maka berilah mereka hidayah." Èdu'aaghi mapan bân Kanjeng Nabi. Coba embiyan. Lèbât tambâ' pakotok ka caladdhong. Mon ta' atolè, ta' ghâdhâ, ko' ngala' caladdhong lebbi bânnya' marèng ka bâ'na. Kanjeng Nabi. "Wa ya'fu 'anidz dzambi idza kana fi haqqi." Dia selalu maafkan. Sebab neng è dhunnya nèka jhât sanèka, Pak. Bâdâ jhât orèng sè nganca rè dhâng-kadhâng. Jhâ' abâ' la ju'-toju' man-nyaman pi-kopiyan. Bâdâ orèng nompa' sepèda, paghi' abâli. "Bâdâ apa, Ka'? Ma' abâli, Ka'?" "Enjâ', engko' ngabâssaghi bâ'na, ma' cè' celleng bâ'na, iyâ." Apa? La jhâ' lèbât dhu arapa ta' osa kabânta. Makè jhât abâ' jhât celleng. Bâ iyâ ma' abânta dâ' iyâ, bân jhâ' engko' jhât la celleng, ma' ghi' èkatanya dâ' iyâ. Bân jhâ' ghu atanya, jhâ' ta' osa ngoso', Ka', bân jhâ' celleng jhâ'. Iyâ pastè ngoso' abâ'. Tapi kalau kita memang mau membalas, ya yang sama lah dalam konsep ajaran agama, "Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, wa man 'afa wa aslaha fa ajruhu 'alallah." Di Quran itu. Balasan dari sebuah kejelekan, kejelekan yang setimpal. Ta' arapa, jâ. Sampèyan kocè' orèng ngoca'è kèya, ta' dhusa. Ma' jhubâ'ân, padâ jhubâ'ân bân bâ'ân. Ta' dhusa, jâ. Kèng padâ ta' ghenna kaduwâ, jâ. Dimma sè bhâghus, jâ, padâ salèng koca'è. Sampèyan èkento'è orèng, ta' arapa, kento'è kèya. Kor monyèna bân bâuna kento'an padâ. Bânnè kor-sokor males. Tut, papadâ. Tut, padâ, to. Tut, pas sampèyan males. Tat, tratatatata, dè. Dhusa sampèyan sè arapa, bânnya' ghâllu bâlesna. Tapè jhâ' sakèng sampèyan neng-enneng, "Wa man 'afa wa aslaha fa ajruhu 'alallah." Kalau dia maafkan orang yang berbuat jelek, maka Allah yang akan membalas kebaikan itu semua. Kanjeng Nabi bânnè orèng sè neng-enneng malolo. "Asyidda'u 'alal kuffar, ruhama bainahum." Kalau kepada musuh, kalau urusan agama dipermainkan, "lam yakum ahadun li ghadabih," tidak seorang pun yang berani berdiri kalau Nabi sudah marah. Mamerah wajah Nabi mon pon mara nèka. Bân dâ' sè bângal jâgâ, Pak, mungkin jhâ' ngèbhi ngoso'. Lha, nèka kalau urusan agama. Mangkana para rabu sadhâjâ, antara sabar dengan emosi itu ada batasnya dan ada tempatnya masing-masing. Mèlana para rabu sadhâjâ, moghâ-moghâ ghulâ bân sampèyan dhâr bisa'a nèndhâ lalampana Ghustè Kanjeng sè nomer tello', Kanjeng Nabi nèka open ka binèna, marè kabâlâ, Pak. Wong bâdâ muslimat. Kanjeng Nabi sampè' adhâbu, "Ma akraman nisa illa karim." Ta' molja orèng lakè' di hadapan Allah kecuali laki-laki yang biasa memuliakan istrinya. Èdingngaghi. Karena hakikat perempuan bukan hanya titipan mertua, tapi hakikatnya adalah titipan amanah dari Allah Subhanahu. Open ka binè, berarti open ka titipna Allah. Terro ghâmpang rejhekkè, sampèyan. Palambâ' ka sè binè'. Ghulâ 29 taon akabin bân ma' nyaèna, sampè' mangkèn ta' pernah marènta atana' ka ma' nyaèna. Urusan makan, urusan saya, laki-laki. Ta' atana', tadâ' nasè', saya bungkus nasi, saya suapin istri saya sebagai bentuk kepedulian saya kepada amanah yang diberikan oleh Allah. Andi' kesempatan, naik mobil, Dik, ke mana? Yuk, ke kota. Untuk apa, Kak? Pilih restoran mana yang kamu suka. Dâ' iyâ, rapa gentle dâddhi rèng lakè'. Èberri' lop-kolop malolo bân arè. Iyâ, odi' mon ka odi'. Yang perkembanganna sè binè' rowa lembuna bâk-bâk lembun. Ngersèt soguna akento' sè binè'. Ma' akento', Lè', dun labun marèrè ka' bâk-bâka', toroy malolo bân arè. Cobalah kasih yang bagus-bagus. Ghulâ 29 taon, ta' pernah atana' ka ma' nyaèna. Ma' bisa, Kèyaè. Berkat bân arè ghulâ jhât konjhângan malolo bânnya'. Bâgi ka ma' nyaèna. Dan saya kasih dana alokasi anggaran untuk kecantikan dirinya. Anapa? Karena di luar banyak saingan. Mon pas binè ta' raddhin, abâ' tersaingi, abâ' selingkuh. Bagaimana caranya? Maka saya perbanyak anggaran ka binè. Ya, Lè', 3 juta. Bu, cè' bânnya'na, Ka'? Masuk ke dokter spesialis wajah. Bagaimana Anda bisa menjadi cantik? Yang kedua, mandi zona, mandi uap. Lulur, Pak, masuk spa. Sebulan dua kali. Lulur, maknya, Masya Allah, mending binè' èopènè, Pak. Èciom adâ' budi, Masya Allah, cè' ro'om, Pak. Sampè' ka, duh, bun-embun apa ghun ro'om. Karena sanèka. Mon ta' èlulur sakalè ta' lebur. Bagaimanapun kendaraan yang bagus, empèyan andi' kendaraan Pajero, Fortuner, empèyan andi' Alphard, Vellfire, empèyan andi' Land Cruiser, tapè perawatannya kurang, rusak sebelum waktunya. Radiator ta' pernah ètengghu, filter oli ta' pernah èghântè, coba angghuy malolo. Rusak sebelum waktunya. Padâ bân rèng binè', pas ta' èangghârraghi kecantikannya, kèpa' sebelum waktunya. Mangkana rèng binè' pamapan, kasih dâ, lulur. Iyâ. "Ya, Lè', dokter spesialis wajah. Ya, beddhâ'ân, Lè', Natasha atau apa gitu." Paghâghâ' rowa, Pak. Laèn mon beddhâ' mapan, Pak. 3 arè 3 malem makè la ngala' wudhu, wallahi jeddhingnga sè noro' ro'om. Pèpèna pagghun ro'om, bhidhâ bân pelekkeran rowa. Ta' èbhu lè, Pak, bundu'. Sabâ' tas lèpèr campur aèng. Salèkorap kemmowan sè binè', karè tè'-potè'na matan malolo sè binè'. Ta' lebur mon beddhâ' nga' rowa, sè mapan rowa, yang cantik gitu. Lah, mon rèng binè' bâhèraddhinin nga' rèya, bagus. Kanjeng Nabi begitu. Kanjeng Nabi kalau memanggil istrinya selalu dengan kata-kata, "Ya Humairah, wahai yang merah pipi." Ngalem kan Kanjeng Nabi? "Ya Humairah, wahai yang merah pipi." Karena hakikat perempuan butuh sanjungan. Perempuan senang dimanja dan selamanya perempuan butuh perhatian dari kaum laki-laki. Mangkana makè la nènè'-nènè', makè la jhâi, nyai la po-seppo, tolong jhâi, jangan apa, jangan lupakan perhatian ka nyai. Mon tapa' nyai ngocèk sambel neng è dâpor, jhâi mesti bilang dengan kata-kata yang bagus, "Sayang." Mon ta' alonca' bân cekko cèkka nyai, jhâ' ngoca' engko'. "Apa sih, Ayah?" Adâ' teppa' kamatan cekko cèkka nyai gitu, Pak. Ya, kalau masih muda, "Wahai Dinda," coba lah bagus. "Wahai Dinda," nyaos sè binè', "Apa sih, Kanda?" Can tatangghâna, "Ah, masih bâdâ Angling Dharma mabârâ' rè dhiyâ." Pabagus dâ' iyâ rowa pamapan. Kasih anggaran-anggaran, tapè ya nè'-binè' kodhu paham. Ya, kalau laki-lakinya cuma kemampuan, ya, sebulan penghasilannya ghun 2 juta, ya, jhâ' mènta sè 4 juta, 5 juta anggaran kecantikan. Acerrèng pas sè lakè'. Apa can sè lakè'? Nasè' ghuring abuwâ nangka, Lè'. Maksod bâ'na apa, Lè'? Iyâ, mon bâ'na glowing, engko' bângka, Pak, Lè', dâ' sakalè, Lè'. Nyaot sè binè', "Iyâ, ngoca' dâ' iyâ, Kak. Kecantikan aku kan untuk kamu juga, Kak. Kalau pipi saya ro'om, harum, kamu juga kok yang mau mencium saya, nggak ada ruginya. Kalau mata saya hebat, Kak, kalau mata saya pas murka, kan empèyan sè senneng dhi' binè. Mon pas ghulâ bâdân mapan, kamu juga kok yang mau memeluk saya, nggak ada ruginya. Tapè empèyan mon jhâ' ta' endâ' nganggarraghi kecantikan kaulâ, Kak, wallahi aku ridho, aku rela. Tapi syaratnya satu, Kak." "Apa, Lè'?" "Cintamu jangan bergeser pada wanita lain." Kèng empèyan mon pas ngarjhâlângaran ka rèng laèn, Kak, ghulâ sè ta' èbeddhâ'in. Empèyan pas bâdâ rèng èbeddhâ', pas lè-tolèyan empèyan. Tarèma kèya pantun ghulâ ka empèyan, Kak. Dâ' remma pantonna bâ'na, Lè'? Iyâ, satampang karèna bâri', Kak. Maksod bâ'na apa? Iyâ, karèna apang empèyan ta' kèra èberri' lagghu' bân ghulâ, Kak. Mon rèng lakè' kadhung nyalpang ta' èberri', yap-siyap setruk, gitu. Arapa? Ora' kadhung atompo' ka bâbâ kabbhi. Ajâriyâ mon pas ta' nyosol polè, sondhep dhu kalajâ kambujâ, Pak. Karè sè ka'è-ka'enna' sè lè. Mangkana dâ' remma sè bhender, sè lakè' kodhu mapan, sè binè' jhughân mapan. Dâ' remma mapan sè binè', empèyan adhândhân mon bâdâ sè lakè', yu. Bibir ghânèka pamèra, ridho Allah, tettep. Kalau untuk suaminya, bibir pakè pamèra, sehingga sè lakè' takerjhât ngabâs bibir empèyan. "Ya Allah, Lè', ada buah naga di hadapanku." Mon la bibir èkoca' buah naga, kan la èkombi'â bân sè lakè' berarti. Jhâ' neng dâpor, dâ' malè dâpor, Ka', tabâng bân sè lakè'. "Ya Allah, ma' enga' Bu Tomang bibir, Lè'." Sapa sè ngejjhubâ Bu Tomang? Mangkana nè'-binè' paraddhin, karakter suami tolong dijaga. Karena karakter laki-laki tidak sama. Bâdâ rèng lakè' sè senneng nyèyom lè'èr binè. Bân molaè ghi' akabin rowa, jhât nyèyom lè'èr malolo. Berarti karakternya senneng lè'èr. Dâ' remma rèng binè' sè bhâghus, lè'èr ayu parfumin pamapan. Karena empèyan dhi' lakè pemburu lè'èr. Tokor ngop-nongop ècèyom sè binè', lè'èr malolo bân arè. Bâdâ rèng lakè' sè ta' endâ' ka lè'èr, ta' dhing-nyèddhing lè'èr sakalè. Nyorsor ka kalènjhâpna malolo bân arè. Mon ta' èkeppè' bân sè binè' ta' ngèdhâ. Iyâ kalènjhâpna, yu, parfumin, yu. Bâdâ sè kopa' tèdung ka montengnga sè binè'. Èberri' bhântal ta' endâ', enjâ' ko' tèdung ka monteng ko'. Èkento'en sèngghâ sakejjhâ'. Èlang bân kento' entar ka monteng polè. Iyâ montengnga paleppos jâ anu la. Parfum dâ'. La ghânèka ghânjhârânna rajâ, yu. Napa sè katerrowan sè lakè', parfumin. Sanèka lè, ciom lè'èrra, aromanya apel. Èpentang kalènjhâpna èk strawberry. Suami mana yang nggak suka nongngep ka monteng bu nangka? Alekser ka tabu' bu dhurin. Nongngep bâbân tabu' bu ko' kerrèng bhâi kaloppaè. Ta' èparfumin, ya Allah. Ma' sor-nyosor ka ta' tao dimma kalaon. Mangkana pamapan. Lah, kalau, kenapa ghulâ ngoca' nga' nèka? Karena empèyan pon ghi' odi', salamat, tewas salam, pas. Selesai, the end, tutup cerita, tadâ' polè amal, Pak. Pon ghi' odi', kabbhiyâghi ngalakonè kabhâghusân. Empèyan pagghun matè, Pak. Makè la tadâ' Covid-19, Omikron habis, umumkan sedunia bahwa Covid tamat, tidak ada lagi di dunia, termasuk juga di Indonesia. Empèyan jhâ' nang-tennang, rèng matè pagghun bâdâ. Bhender, ghi? Kobhurân ro bânnè ollèna Covid kakabbhi rowa. Karena kematian sama sekali tidak terkait dengan penyakit. Penyakit itu hanya salah satunya, tapi kematian adalah batas kontrak kehidupan manusia. Mon la dâpa', ta' osa sakè', Pa', matè. Bhender napa bhunten? Lempo matè, ta' osa dântè' koros. Apa, ma' jhâ' ghi' lempo ma' matè, dâpa' ka bâktona. Apa jhâ' ghi' andi' jabatan, ya ma' matè, ya. Jhâ' ghi' andi' jabatan. Loh, batas kontrak hidupnya sudah sampai. Matè, Pa'. Bupati Bekasi, 5 bulân. Èlantik, matè. Wakil Bupati Pamekasan. Belum selesai jabatannya, wafat. Kenapa? Sudah masuk pada batas kontrak kehidupannya. Ghi napa bhunten? Kèyaè matè, Pa'. Malah sè ros-koros sè odi' dhâng-kadhâng pagghun. Jadi dinner bân malaèkat. Karena makè ta' ècabut, matè dhibi' sè koros jadi ghi. Ya, pagghun matè maksudnya. Allahumma shalli ala Muhammad. La, sè la matè, Pa', tadâ' règhâna, Pa'. Iyâ, mon ghi' odi' abâ' molja. Èciom bân sè binè', sè binè' èciom. Sè la matè. Habis sudah. Èbendem, Pa', ka tana. Karena mayyit itu artinya bangkai. Bangkai itu bhâthang. Kan dhuli bendem, bâu orèng rè mon matè. Mon sapè matè, Pa', ghi' bâdâ sè dem-nyendemmin. Karena kolè'na sapè pajhu. Sakilo 16.000. Tapè mon empèyan matè, sèra sè mellè kolè'na empèyan? Èghâbây hadra dhin empèyan. Sokona sapè makè ta' pernah sapatuwan, Pa'. Mon sapè èbelli, engketthok kokot ro, ghântong è pasar, laris manis terjual habis. Karena kokot mènè kellah dhâddhi kèkèl, Pa'. Campor bakso, bakso kikil. Campor soto, soto kikil. Ta' osa campor, iyâ. Empos-pos kokota nyaman. Ghi napa bhunten? Mangkana, Pa'. Coba empèyan mon matè, uji nyali. Ketthok ghânto'na. Kot ghântong è pasar, papolong bân to'na sapè. Kemma ghârus to'na empèyan bân to'na sapè. Billahi tadâ' sè ngangghuy sampèyan. Artèna abâ' rè tadâ' pa-apana sè la matè, Pa'. Colo'na sapè, Pa'. Makè la bânnya' osengnga ro, èlat-jhilat bân bibirra bâji' ngabâssaghi. Tapè mon sapè matè, pas èkerra' bibir rebbus, itu bisa menjadi cingur. Makanan favorit di berbagai macam kota. Campur rojhâk, rojhâk cingur. Jhilâna sapè, bestik lidah, separo lidah. 80.000, bestik lidah. Larang colo'na sapè, Pa'. Ya, colo'na Kè Malik, ya. Makè la pidato bân arè, coba, mon Kè Malik matè, kerra' bibir Kè Malik, ya, Pa'. Rebbus, campor rojhâk. Patabâr ka rèng lembung, ya. Ya, congor Kè Malik, congor Kè Malik. Sapa sè ngakan? Arè colo'na kèyaè, colo'na kèyaè ta' paju, Pa'. Napa polè colo'na empèyan kabbhi, Pa', sè bâdâ. Bâ mara jhâ' mèkkèr tang colo' malolo molaè. Kan padâ andi' colo', rè conto rè maksodda. Ma' tang andi' malolo sè abâs molaè ghellâ'. Terakhir, bunto'na sapè. Makè bunto'na sapè apolong bân caladdhong rowa. Aromana èthok-ketthok, èrebbus, sop buntut, Pa', makanan favorit. Di Malaysia, kemarin saya 6 hari di Singapura, 3 arè, Pa', ka Malaysia. La ta' nyaman tabu' la. Maklum makanan berbeda. Èberri' canai malolo neng Damansara rè. Terros ka Petaling Jaya. Ka Genting Highland, ko' ngoca' ka bâgiyân Madhurâ, "Cong, mara entar ka keddai-keddai. Awak ini lapar, sop buntut. Engko' senneng sop buntut." Ma' èberri' teh tarik, Pa', canai. Ayo, sop buntut. Adâ', Pa'. Sop buntut èkasè. Ternyata berubah nama èkasè. Lihat menu daftar, ternyata sup ekor èkasè. Lah, ini ada ekor. Lah, sampèyan bilang buntut, ekor bunto' padâ bhâi, pakalowar paduliyân. Ma' tokar masalah bunto' bân ekor malolo rèya. Orèng la cè' lapar ro kok neng dhissi' ghi' ta' neng-taneng. Ternyata larang sup buntut nèka, Pa'. Sakerra' 20.000. Tello kerra' nè'-kènè' 60.000. Larang bunto'na sapè. Maaf, kè'-lakè', bu-ibu ta' soro noro'. Empèyan kan bâdâ ghi bunto'na kan? Dâlem sarong jiyâ kan bâdâ, Pa'. Mara jhâ' ma' ta' tao, coba palè' ka budi jiyâ kan enga' bunto'. Mon dhin sapè kan bâdâ è bâbâ buluna, mon dhin sampèyan nyangsang ghi' bâdâ è attas. Coba mon matè jiyâ ra'-kerra'. Padâddhi sabuntot jiyâ, ra'-kerra' jiyâ. Palèng dhâddhi tello kerra' jiyâ. Iyâ, mon sè rajâ, lèma kerra' berarti. Iyâ, mon cè' rajâna, pèttong kerra', sabâ' ka tobung, patabâr ka orèng. Ya, sabuntot, sabuntot. Sapa sè ngakan? Jhâ' ghi' ta' èkella dhin empèyan celleng bâtthong ajiyâ ta' tao karo. Artinya apa? Allah tidak melihat ketampananmu. Allah tidak melihat kecantikanmu. Allah tidak melihat pangkat jabatan dan kekayaanmu. Tapi yang dinilai oleh Allah, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," siapakah amalnya yang terbaik di hadapan Allah. Banal Islam ala khamsati arkan. Islam tidak ruwet. Satu syahadat sakennin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar. Sakennin, ya. Sekali Allah Pangèran, Nabi Muhammad tang Nabi, sakennin, Anda surga sudah. Mon terro ta' maso' naraka, wa iqamis shalah, salatnya kerjakan. Zakat, kepekaan sosial. Ayo soghi-soghi. Mè' bâdâ janda-janda jompo sè la bâko seppo. La ta' andi' lakè rèpot sè rakowa, data patèngghi, data patèngghi. Berri' ca'-oca'an 10.000, berri' ca'-oca'an bherrâs, mereka akan menangis, dan tangis orang fakir itu akan dimustajabah oleh Allah Subhanahu. Data jiyâ patèngghi. Seppo-seppo jiyâ data. Mon sè dâ-ngodâ data jiyâ. Janda-janda sè ngodâ. Mon sè towa iyâ berri', mon sè towa berri' pèssè, mon sè ngodâ iyâ kabin, dâ' remma dâ' iyâ cara. Mana emang ghi' dâ-ngodâ jiyâ pas lagi berri' pèssè molo. Para hadir, para rawuh. Bro, tawa datana. Bânnya' data janda. Karena pèssè lakar pengadilan agama setiap tahun luar biasa ini. Tingkat perceraian luar biasa banyaknya. Kenapa? Faktor ekonomi. Yang kedua, faktor selingkuh. HP ya sè merrè. HP ya sè merrè. Sapa orèng sè ta' andi' HP sè itu? Sè entar ghâbây kabbhi orèng andi' HP. Mon nè' binè' ta' kennalè HP, jhâ' langsung nellem kerudung rowa bâdâ kopèng. Lah, dâ' remma carana? Ayo hati-hati hidup. Moga-moga ghulâ bân biyân padâ maso' sowarghâna Allah. Sè nomer empa', puasa di bulan Ramadan, haji bagi mereka yang mampu. "Wa man ata bihinna kamilatin faqad istakmalal iman." Siapa yang sempurna lima hal dikerjakan, maka sempurna keimanan seseorang itu. Moga-moga dengan hajat sadhâjâ. Nèka almarhumah moga-moga mendapatkan maghfirah dari Allah. Kemudian ghulâ bân biyân kabbhi Pak Tenggi, moga-moga èparèngana barokah, Bapak Haji sè mabâdâ nèka Sohibul Hajat èparèngana barokah. Ghulâ bân biyân kabbhi èparèngana barokah. Ayo, selawat nariyah dua kali. Nèka du'a ka Pangèran, moga-moga lako, odi' bân hajat ghulâ bân paghi' èkabhullaghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Siap, Nak? Siap? Yuk. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salama. Ngèrèng sareng setaman. Ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi bi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin. Sekali lagi, Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin. Alhamdulillah, moga-moga katarèma, ngghi. Kaulâ ka Banyuwangi kemarin 2 hari 2 malam, banjir luar biasa di Ketapang, di Cluring, sampai menjebol beberapa ruas-ruas jalan. Jembrana banjir, Denpasar banjir, longsoran tanah, Lumajang lahar dingin keluar lagi, Jember Bondowoso, angin puting beliung menembus berbagai macam rumah-rumah penduduk. Moga-moga padem awu aman. Pamekasan aman. Amin ya rabbal. Dan kami mohon doa juga, ada teman kita juga dari Pamekasan, ada Cik Her, ngebel, "Kè, ghulâ bâdâ Mekka, Kè Malik." Oh iyâ, bâdâ parèngna salamet. Semua yang umroh, moga-moga parèngna salamet. Nah, ghulâ marèn ka Kalimantan. Senin nèka ghulâ ka Kalimantan, cuaca nga' nèka. Mon ta' kèng kenna molod, wallah ghulâ ta' endâ'. Karena situasinya nga' nèka. Kalimantan jhughân samè, banjir-banjiran juga luar biasa. Tapi ghulâ pagghun, saya tidak akan pernah menggagalkan kalau itu adalah untuk penghormatan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga padâ aman, salamet, èngghi. Saka'dinto bisaos dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina kaulâ nyo'on sapora. Mènabi bâdâ orèng, sampèyan segghut ka Bânasarè, Pak Kades, ya. Ada banyak proyek, nyèpper orèng. Ghulâ beringin, Kak, sapèng loro ghulâ. Sampèyan andi' tarètan ghulâ, pon. "Assalamualaikum, Kè Malik." "Ghulâ, Kè." Kalèbun Lembung. Kalèbun Lembung, kok. Maksudnya, cè' sennengnga ghulâ, alhamdulillah, gayung bersambut. Sampèyan ngèrèng, mon ka bâdâ bhâsa. Kajhâbhâr nyèpper ka ghulâ. Kami sudah punya gebyok-gebyok untuk penginapan, Kak, sendiri. Lengkap jeddhing pon. Adhâ'âr napa lengkap? Semua tamu-tamu. Enggan soto, rawon, bakso, mie goreng, jhân bânnya' rèng ghâng-ghâghâng, ya, dan juga. Masa ghuli sè ghâng bakso gini kan, Ju? Nah, maso' ka dâ' pas. Nah, mellè maso' ka bungku. Assalamualaikum. Ada penginapan, free, gratis. Ghulâ menyiapkan mie goreng, kok, Mbak. Ghulâ menyiapkan, ya, teh, kopi, ada sudah buat-buat sendiri. Subuh, marè kol 8, morok ghulâ buru nemmonin tamu ini, Kak. Ghulâ senneng. Ngèrèng, bâ' lebbi lagi compo' èngghi. Pon. Ta' andi' pèssè sè nyabisaghi nèka, ta' osa okor bân pèssè, Kèyaè. Nyèpper pokok. Nyèddhing tanang nèka, nyèddhing ka Kèyaè. Moga-moga dhunnya akhèrat dâri papolongan sowarghâ. Itu toju' è bungko. Sè toju', ya Allah. Apa ya? Roko' jhejjhera dhunnya Kèyaè. Berarti para' ngampong roko' Kèyaè mangadu. Ta' arapa lurus-lurus dhin Kèyaè. Jhâ' Kèyaè rè bânnya' roko' bân arè bâri' orèng. Sèrrè karidu'ân ta' langkong barokah Kèyaè. Dâ' ma' nyo'on pamit, patotop sakalè karidu'ân sakalè. Moga-moga senneng ghulâ ngabâs biyan pon. Saka'dinto bisaos, hadanallahu wa iyyakum. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.